بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mangurip nu Allah imantuna si tanu mapapati dalam si sangkaya ika 6 gawi sangkaya Ramadan alungan Ahad mitigir tanu to isaku alungan Salasa, Arba'a, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad ikan memang tugoy katataman ang dakatanu sangkaya Ramadan kumanin tanu ko Allah tiari mawallahu ta'ala sa mga puasa tanu sangkaya miyaka limon goy na ragsang kaya kapapantagan ni manto goy ay kanam goy go pumanin tanu pang ko Allah amis sampay tanu si ko Eid al-Fitr al-Mubarak sa paletan udumiyaka pamagamal sa amalami aswatun su Allah nagu tariman wallahu ta'ala so laungo mga pangnitano si ku mipantag ku kamapian tano sa kadunya na sampurna yan na sa mga pangnitano ku mga kamapian tano si isa alungan na mauri no Allah imanto so miyapanto gawi akapumagusay tanong sa makampat at taro sa kuan tanong sa talowa pakaisya na sa makasumbagon na gumaw na makasambag na kakuha niya manang kutuwa ikatlo babaluin tanong permio tanong babaluin tanong pamamagayan tanong si ko number 1 apakasambag dasala karwar sang kutu full scholar manan yan naipun sa first year college na taman din sa kapaka-graduate yan sa 4th year college na libre din sa tarutop dahil nagkabedan yan si ko eskwelan. Mapapantua diyan ko to eskwelan, diyan ko to eskwelan tanong apingaranan sa Lanao Central College. Diyan kanan LCCA na paguluan na ng ko to babay tanong ko Islam, wata tanong si ko Islam, ada salakaw arwar sang kutu si Doktora Bai Okili Mangundato Sharif. Penalamatan namis ka watani sang kanan panaguntaman ka ko salapidaong ka si ko madaklataw na yamala na supo maganad sa ilmo na pakambarakatan wallah at yung kanan eskwilan ka gusto o share ka na gusto mga loks ka, mga pagaring ka. Gate ni isa kasabapan sa kapaka bagr adyang kutu pagaritano watatano si ku Islam isa ko mga leader tano sangkay bangsa Moro dahil sa lakarwar sang kutu si Datu Bin Laden sa Ranao ay kalalamitan ron na si ex-Vice Mayor Agakan Mangundato Sharif o kababaluin yan isa ko mga kangudaan mala paninindig si ko bangsa Moro o kumbudan na sumabot sa kanyan na yan din na minisabot ko kapagingad diyan ko to si Mima Manguda sang ko to kapupagragan yan sa diyan kaya ingaditano nakagyaman to nakapapantagan di makapipiyaginoan yan na pumangani nami ko Allah Ta'ala diyan kaya kapumpagay niyo sa mga scholarship
uban bedi na pipiragatos ang gibo bedian nakasabab na isang kapakabagrad yang kanan nariakan malay sambatan ko kapagingad si Bin Laden sa Ranao. Sa manaya mga urip no Allah na ay mantu ang gugudun tanong na sumipantag ko kambilang atawi si ko Quran ko kapumbatiaon. Unaan tanudaan gyang kutu akyalo ya wallahu taala sa sukapumbati ako Quran na ginaan idagangan aded na kalapisian sa dayon nakilay tanudun sa dunia nagukilay tanopan sa alungan na mauri so ay mananyan na mga kamapian tanuron apia panditan upsibutan sumanan yan nataruto pa din nakapumbala siraktan nuron wallah subhanahu wa ta'ala kan minibidanan ko mga kitab si isang kayalyaw lupa aso lang ano mga kitab na aya uluan yan na sa Quran na aya kibibida yang kiran isa kibibida o Quran si kulangan ng mga kitab na sukapumbati aon nasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sukapumbati ako Quran na minitunganan sa mapurwa simba ko Allah. Kung nabadatar mga pda kitab, si ibu sadyang kutung, kapumbati ang kaon na subka ko ang kaon na guna, narukaon pumbalasi. Na sa Quran, na malagid so mininggulalan kaon, gusudang kaon minggulalan, malagid so siabut kaon, gusudang kaon sabuta, na palayar kad nuto pembalasan wallah subhanahu wa ta'ala ito ko mga timbangan o simbang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala sa manaya nabatian tanudaan ng kuto ayat sa Quran sa kiaturon wallahu ta'ala sa sukapumbati ako Quran na mapurwanan at diyanan na dagangan adad na kalapisian sa dunia na taman sa lungan na maurin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور siyanan sa surat Fatir ayat ke-20 Agusiyaw manan na mata-mata na tigo Allah asuka mga tawa pembatian niran so kitab Allah mana sa Quran na taro sa ipatindigiran so sambayang na gu disiran di mamamagay kung anin iperiskian nikiran manan yan na mga tao di mamatya sa Quran na mga barasambayang siran na mga barasad kasiran mga barajakat siran na papakaukit niran so mga sadkairan sa salakaw so inisol niranon na salakaw pan so inipayagiranon dia mga tawanan na tigo Allah na kearapiran si ku Allah so dagangan na adaban yan kalapis Allahu Akbar إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور mata-mataan sa mga tao pembatian niran sa Quran pembatian niran sa kitab Allah na ipatindigiran sa sambayang nagupapumamagay siran sa kung anin ay priskian nikiran sang gugulalan sa masulan nagumapayag na siram nagkaarapiran o di nagkaparuliran so balas wallah dagangan adaban yan kalapis yanan
Agumiyatru Rasul sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an fa innahu sayati yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Mananya na pembetian ni watigu Rasul sa Quran. Pembetian niyo sa Quran kamatanas kanyan napakatalinguma si salungan na mauri asupatan yan sa mga tao at pembetian niran sa kanyan. Ginan mauri pano Allah imiatangkad asi salungan na mauri na amay ko margnarudan na isa ko piya ka sigi-sigi mga tao asang ko ta masa akya pakasupitad no masa ayagawi iro na susalungan na 50,000 ragun sang kaya dunia isa ayaman yan nakapunutulaon o mga ulamatanon na so gawi iro salungan na sang giburagun si sadyang kaya dunia na sang ko ta masa na miyakan demar din so mga manusia sang ko tuwa masupitan masa napakaw masuk Quran, nagupakaw masuk puasa, napakaw nutniran ko surga sa mga tao ang mga papasang kabatya sa Quran, nagusto mga tao ang mga papasang ikapamuasa. Kenapa yang ituturo to na aya pabubatya sa Quran na subuso mapasangon ikaplagalagam di so pembatian yan sa Quran saya manan yan nakabatiya ang malanat agu kabatiya aswaswat si ku Allah subhanahu wa ta'ala warattilil Qur'ana tartila manan yan nabatiya ni sa Quran sa kabatiya manan yan na kay impidan Allahu Akbar kabatiya malanat ebteruna kabatiya malanat na kabatiya kay impidan pia makukuro pia nagu pitaman-tamanan ka yang kutu akan bibilang atau yang kawan ginan maurip no Allah isa na nagkarap tanong si isang kaya kapambati at tanong ko Quran insyaallah nasipatan tanong yan sa alungan na maurip na sama na yan nadatarakon o pigilain kadakul amanan yan nadir kataniman to di tamat sa Quran Masya Allah datar tau pigilain kadakliman to lalakat niyan sa Quran ad-din yan di panagunta manan ng yang kuto kapkabatian yan ko Quran apiapan so sabad na malumbat na pananamaran yan kapupaka batian ko Quran nainu aso kapumbati ako Quran na malagid so malumbat ako sumagaan na palain balasan wallah sumagaan na aya balasan wallah na lilikupan o mga malaikat mga rarani ko Allah na babantayan nila ng kota kapumbati ayan sa Quran na supman sumalumbati kabati sa Quran na pembalasan sa umanisati mana batang na pembalasan sa ayamanan yan na sa timana mapia na petakapampaman sa 10 mapia sa taman sa dedna itong yan umanis sa timana batang na pembalasan pan ko kararagniron kapakan dadarasagyan ko kararagniron matia na ipembalasan penuto mga urip no Allah sa manayan na magpunta no sang ko to sabad ko mga bitikan o kapumbati ako Quran na gusto kang bilang atayron paganayron maurip no Allah na anden ni kambati ang kasangkota Quran na ubang ka lapasa so niya tamapia saya kambati ang kasangkota Quran na suwaswat ka ku Allah subhanahu wa ta'ala ayakan beti ang kasangkota Quran na ubaka kabubayo Allah ubakan yan ubarka maswad su Allah ayakan beti ang kasangkota Quran na lillahi azza wa jal suwaswat kasi ku Allah adyang kota kan beti ang karo kenaba ka pakilelen kenaba ka pakinagnagan kenaba ka panakabur adyang kota kan beti ang karo lillahi alwahidil qahar raqwa Allah suwaswat ka ku Allah subhanahu wa ta'ala yanan gunsi ulang-ulang ng mga simba adiyang kanan kapaniyata sa paganay sa suwaswat ka ku Allah suwaswat ka ku Allah sukapsid kang ka suwaswat ka ku Allah sukapsimbayang ka
suaswat ka ku Allah subhanahu wa ta'ala suka paganad ka sa ilmu jinan na ini sugunan Allah subhanahu wa ta'ala وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين da ini sugu amarannya na inunta na diang kutua kasus wa tayran ku Allah subhanahu wa ta'ala tubuh halus ang kutu alangun suguan rakatanu Allah ko kapakapusudatan ron sa suaswatan ku Allah yan. Ikadua na important din na makapagabdas ka si isang kuto kasku ang kakukuraan yang kuto kapaladang kakukuraan nadang kada na pagabdas piya panamapya nadang kami kasimbayang sa dua karakatason na gung kabuka pati ang kuta Quran adika pakai sa Quran o bapuka pati o di makapagabdas Dika pakai sa Quran ubab kupti o di makapag-abdas ginan. Iya manon yan na mi'alwinan sa Quran sa suratul Waqi'ah innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun لا يمسه إلا المطهرون أمرنا na sa Quran na dikesku o mga tao inuntabu o siran na makapag-abdasiran dikesku maahaid ababay dikesku maninifas ababay dikesku o majijunob amananya na ababay mama dikesku oda abanyan abdas Allahu Akbar dianan sebab sangkuta kasas selatano si Quran ka dianan ni bayanan o qatir Allah subhanahu wa ta'ala dianan ni pekilan ko mga tao pagadatan niran sa Allah subhanahu wa ta'ala uginan ni kinibidayan ko lang wana mga kitab sa kaya dunia asulang ng mga kitab sa dunia na palayan pagkeseku api antu na orasi kakebabayang konsumku inuntabu adi kapakayo ba makategurar so kubal ka gusto limang kasadyang kuto Quran yang kuto dirun makapetegurar so kubal ka udi nasapo ka si sadyang kanan Quran dinan ikiasalbu yan sabapanan sadyang kuto kapag dati tanuku Allah subhanahu wa ta'ala Diyanan maurip no Allah, diyanan na miyalo yanan sa suratul Waqi'ah, ayat ay kapitu pulu wagu pitu, adyang kanan akini sapar no Allah, uba pesikuwa inuntabu so siranuto akipakapagabdas. Upama ko dikesku o matag tao di makapagabdas na sobraon adika kesku o tao amadijunob na sobraon adika kesku babay amaninifas nagu sobraon adika kesku waya mananyan nasirano tu mga bai mananyan na mahahaid na samananan na ditano pan ipungunon to uba pekesku o mga tao adaban da pag-Islam ditano waya mananyan na dikepakai ubatano ikasuswat udina batano bugi isa lauda paru so mga surang at tano sa agama bayaran kesku sa Quran ayaman yan na sabab sa siran na naknabasiran mga suti siran naknabasiran mga suti biyanan isabab igiraman ito asumyong sa Muslim si kudarpa mga surang sa agama kanabaon sa kanyan na yamanan yan na masisiyap, na ba masisipti, na yataral birkan yan na di magawid sa Quran. Yataral birkan yan, na pumatian yan sa Quran sa sibu sa puso yan, sabab sa kagya pangalyuto sa uba sumung kasi ko, mga surang sa agama, na mawid ka sa Quran, na uriyan yan na namiyulaw laro, na binina sa kairan, na mayleran sa Quran, na ubayran darwa ka sa Quran. Ginan isa piginang kaantarusan. Ikatulo mga urip no Allah na diyang kutong kapupipiatan on ditar.
Igira manu tu betian tanu sa Quran na pemilitan ko mga ditar tanu sa suti lompiu pagada tanan ditar nagyang ko tu gutanobu asa gutanobu batia sa Quran. Saya mananya na diyang ko to na makapagabdas kadno to na iniuman kaumpan sulut kasan ditar na asuti. Da baon buring, da baon najis, na diyang utan ditar sa salaan ka, ang ditar na ka. Yenan, ino to nakagipitiro Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul A'raf, ayat ay 32. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا بني آدم خذوا زينتكم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد هاي مبوتان آدم na sulutan niyo so mga pipya kung mga ditar niyo igira manuto mananyan na simba niyo so Allah igira manuto absembayang kano igira manuto simba niyo so Allah nakagiyeso Quran nagyanan ni tumadung asambayang diyan ni tumadung asambayang na igira betian ka so Quran na ditar ka pipya sulutang ka so mapya kung mga ditar na ka يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد buatan Adam na ayaw sarang ka anditar na ka ayaw sulutang ka anditar na ka naso ditaran mga piyak mga ditar na ka na igira manuto mananyan na pudi-pudin ka so Allah igira manuto asungka sa masjid kapupudi-pudin ka so Allah igira manuto asungka sa masjid ka sembayang ka na batian ka ro sa Quran dinan maurip no Allah ikapat na diyang kuto akaplumpiwang ka kung ari ka mananyan na plumpiyon ka sungari ka plumpiyon ka sungipan ka sang kuto akam batian ka ku Quran masya Allah yan ni kinibidayan ko lang ano mga kitab ayaw man yan na miya baloy pedesakang bilang atay ko Quran nagiram batian ka na daang ka po pumumog daang ka po pumeras daang ka po gusa sa siwa ko pamakuad na siwa ang kaino na kagya sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitero yan inna afwahakum turukul Quran man yan naswati ko Rasulullah so mga ngariyo na mga lalalanan no Quran bari benar mambu so Quran na ayalalan yan sa kapagkasabutiron kapbatiatan ron na so mga ngarita no na kailangan pagkalumpiyutan no kagiya so kapagadati ko Quran Fatayibuha bisiwak na diyang kuto pakamutan niyo saya mananyan ng gulalan sa siwak kay diyang utas siwak na mananyan na pagkadayan sa mga ruminsang sikungari na kagidaraktan ron lalayon na ayep sembitan ron na mamras tano mangulgit tano kakagiya adid mada diyang kuto karuminsang ang kuta mga ngarita no na mananyan na pedutus ang kuto kambilang atawi si Quran ikalima mangurip no Allah na amay ka magpung ka din sangkot akang batiyang ka Quran na pagudu billah ka ay manan yan ang batiyan ka so a'udhu billahi minash shaytanir rajim yanan manan yan na pitero ka melindung ako si ku Allah pun si ku syaitan perajaman manan na so syaitan perajaman agenan suridway tano sa dayon sa pakataman na melindung kasi ku Allah o bakan yan mabudyok isang ko to akapumbati ang kakukuraan genan na miyalo yan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanana kinisugunian sa igram batian tanu sa Quran na daan tanu daan na pagudu billah sa katuron wallah
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Ginan iram beti ani wati ku Allah sa Quran na lindung kanu ku Allah pun si ku karata gusto ka prajema ku mga syaitan. Ginan maurip nu Allah amanan yan na ikalima akan bilang atawi si ku Quran ku kapumbeti aon. Ikanan na diyang kutu akap bismillah ka. Bismillah ka kupunan ng mga surah. Amanan yan na gira manutu metian ka napseling ka nata ka ku paganaya surah na bismillah ka. Bismillahirrahmanirrahim. Na manauto napsiling ganata ko panagipon ako si kungaran wallah masaling gagaw agu makalimon si ko kambati ang ako pada ayat sa Quran akna ba saling ganata ko puumpunan no sura na yaman yan na apyasi kabu sang ko a'udhu billahi minas shaytanir rajim na dikan bismillah ginan maurip no Allah ikapitu na so kabati ang ako Quran sa kabati amalanat tatano diniwayang kami kadakdak limantu di mapanutula mga masjid temat sirang ko sa Quran nawgaid ng utakap tematiran sa Quran na pipidod na diyang kutu mudulang kutu imamiran saya mananya nakapana naman namarian sa mabmatamatian sa Quran na di din po nga sasabutan so kurupan yan na gusto mga batang yan ginan naribatanan ginan naribat at tumo di ka makatamat sa Quran na asar ka so kapumbatiya ka nakabati amalanat dada na maaloy wallah ba kailangan na matamatan sa Quran ayat kuluin yan nabatian niyo sa kabatiya amalana takagitip kabubayan wallah subhanahu wa ta'ala mapia din so katamata ko Quran na asar kakabati amalanat ay importante na malanat so kabatiya ay importante na mibubugay ron sa mga kukuman yan ko mayamanan yan na kukuman o kabatiya manan yan na so tajwid yan na gusto tartil yan ginan ipituru Allah subhanahu wa ta'ala si sa suratul Muzammil ayat ay kapat a'udhu billahi minash shaytanir rajim warattilil Qur'ana tartila kawto laman unta gini sugunun Allah warattilil Qur'ana tartila batiang ka sa Quran sa kabatiya amalanat Allahu Akbar. Barat na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين emananyan namala natutuwa kabatiya upun mabaluya suka pembatiya ka na di nga di pakatutarapasan ang kutamang ayat na di din pangasasabutan adiyang kutuhu ang mga kukuman yan na miyasupak ka diyang kaya katuru Allah subhanahu wa ta'ala ginan madaklanan pagpakarumpak si di na nakatawan o badiyang kuta di na ninggulaulaan na ayaran kiawat sang kutuwa kasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala madakla episuswat yan adiyang kutu kapiya ka pembatiayan ko kaubaloy niya na makalalag sa Quran na danyan din na ilaya adiyang kutu akapumbatiayan o miyaka sobra ko o kabaya wallah miya kaganatan to na miya dasang kutu wakalanatian na gusto kap kasabutirun pipia o di nakialipatan yan na sumunuton si saurian na mga lokos
da mga bagrian, adem na kesakiton, adem pena mga wataon, ayamanan yan, na disiran disusugoy, disiran gugurok, na sangkot dauras, na asar ka matamatian sa Quran. Naginan, isay man to, lumalagay widakal. Gu diang kutu kap ditam dikata tarawih na ayat taralbina matengka anggota katinian mananya na rekomendero sabar ko mga ulama tano na miyaka piar katano adyang kutu media sa pandang media sang kutu sa pandang na mananya na miyaka pia adyang kota kapakanin atau manisa na diun tanto o protosen diun tanto dukawan so da mga bagrian na bagi-bagi ang kau tu si sadyang ko to walo karaka atau pamak walo karaka tap sembayangan ka na da tanto o dukawi so langwan o monotraka bubulaboron sa isang kay ang mga darpatano babuplema so madaklatao naya sikreto to na makapasad ka imam na makasurvive sa mga maamom ka na aya pirmiwiran na sa din sa mamom di bungkas di gumanak sembayang sanayaw niya nakapakapasado imam na dataro misembayang sa miya babasagawi sa dad na inidikuyan ibalasun Allah na inuto na kagiya miya kalakin miya ka survive, miya ka apas, kakagiya dakatanto, o ayaman yan na pamatya sa miya makatasta sa mga ayat, na upmano miya matya ka sa miya makatas sa mga ayat, na keswayan, na paganay na madaklataw, na kalukan ka na kialukan sutaw, na karamigan ka karamigan sutaw, miya kapasad ka na yabu miya kapasad na damapira kataw. Adun ba na miya panutul, akagiya makapasad na sa kanyang buguso pagbangyan. Sa kanyang buhay maguso pagbangyan. Na sa manuto, na miya da so pirmiyo kiran. Miya da so pirmiyo kiran na mababas sa gawi, ipirmiyoan so kesurbay biyan so imam. Amanan yan, napakatigir sa didin na gumanaksa bayang di makapasad so imam. Nakagiya pala siran mimbabaling, na dad na baro biyalasan sa mababas sa gawi. Inuto nakagiyatan tong ka apya kata so kapumbati aka. Ako nabar ka ipapaturay wallah subhanahu wa ta'ala. Gina ng mga urip no Allah. Iyaman niyan na so kambilang atawi sa isang kaya Quran na pedunang ko to akabati aon sa sisarong-sarungan. Iyaman niyan na datarang adi malalangag sa Quran sa sisarong-sarong siran. So preview sa kalangag sa Quran sa sisarong-sarong siran. O di na diran di seminaran sa Quran na tafsir niran na kukuliling siran o di nang gugrupo siran at diran di emanan yan na paganadan sa Quran pamatian sa Quran ginanip kababayano o kababayano Allah subhanahu wa ta'ala يا رسول صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده من يان نداتا وتتمتم سران سيكو ولي يبدكم ولي والله mana yan na masjid apad kuma masjid wallah urina darpa ap mendingan su Allah apagada na darpa ap batianiran su Quran udina diran dia mana yan apagana din su Quran si kun dulun-dulunan niran inunta nasiran na pakaturong kiran so mga malaikat pakaturong kiranso o mga malaikat serayatan niran siran sa yamanan niya na rahma simburakan niran siran sa rahma nagu isaya po mga malaikat so yamanan niya na muntayan niran na diyang kuta mga tao nagu ipuyong iran isipiran sa mga papakiran sikiran na taro sa ipangandag siran wallah si kulumilibto na mga malaikat yan. La ilaha illallah dinan kapuro pangkatan ang kaya kapumbati ako Quran
Ikan siya mga urip no Allah na diyang kutu akip laga-laga man kaon pipiyang. Mana niyan nambida ang kutabiyati ka sa Quran pitiro ka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan natuwa laga-laga mroo dia batiakan sa Quran ugay na so kapuri balas na danga makwaso o kabayaw no Allah subhanahu wa ta'ala ang kuto ini batiakaw nakabatiyaw to sa lango na mga kitab kabatiyaw to sa may pendataro kabatiya sa mga kitab sisa diyang kaya dunia adiyang kuto ini batiakaw kabatiyaw to sa surat manusia ugay nayakang batiakaw na ipulagalaga makam na adanami mibida ko lang wano mga kitab. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yanan mga ibaratan ng kuta kiplagam si Quran. Kung bayabo kiplagam noon, nadyang kutuwa kiplagam noon mga pabubatiya sa Quran. Ayamanan yan na miya makalanduang kutuwa mga lagamira na gusto mga tarano mira na gusto agiyuto na siyuto ko mga champion ni kabatiya sa Quran. Ugay na so tituwa pakasalo kabatiya ko Quran. Nadyang kanan ayamanan yan na mga lalanat mga makukuro pa piya. Na iplagam kakutaman akagang kaon ko ayamanan niya na kapya akap kanagang ka sa ginawang ka amakayon ko biti ka na kiplagaman ko Quran. Inuto na kagyemiyaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigina zayyinul Quran bi aswatikum ayamanan yan na pundaran niyo si Quran so mga pipya ko mga suara niyo gyan. Inuto na kaya sa Quran na sadin sa kapipipi ang kaon malagam na di ka tugong margamambu o Quran. Allahu Akbar. Yanan itama na kabarakat o Quran na di petuman ang kuto akapian yan na gusto menang yan na gusto kabarakat yan na sadin sa kipupulagam ng kaum na kapupaka laang kuta kapian yan na kabarakat yan sadin sa kadakal api susuna na kiplagam noon ko kadadayatian ko mga bitikan yan na kadakal api susun apagbuta manang yan nagukabarakat yan. Yan ang mga urip no Allah. 10 katawa matya sa Quran ang bidi-bidi ilaga mga pipiyalagan na 10 akabarakat akapakatana yan ko puso ka o kapiya adyang kutu akapkagdamang kaon. Allahu Akbar. Sa manana namang urip no Allah na gyanan, ika-10 na diyang kutu kipakatan kung kau kapumbati ako Quran, igiradabang ka kedisturbo, igiradabang ka ayamanan niyan na kebinasaan. Ibarat na yang ilalay ka na dabang ka kedisturbuwa di sembayang, dabang ka kedisturbuwa di dzikr, dabang ka kedisturbuwa ayamanan niyan na di mamagistorya na sa manuto na pipiya ka din matiya sa pakatatanugang ka sa arang-arang pagkanag kumlilibtar ka. Yanan mga urip no Allah. Na may kaad na kedisturbong ka mga tao adi kasarani sa sambayangiran o di nagkasarani mambuso o di randi ka kan dzikr o di na mapakanaong ka tuturugan si ko mga siringan ka na yaman na yan na solo na nakasuka pumbati ang kakukuraan. Allahu Akbar. Mangurip no Allah na ugup ka no sa kisampayang kain mapuntok usayan tanong si ko kapumbatiya ko Quran ko diron di kambilang atawi na gusto mga aturan yan na gusto sabad ko mga balas yan mga urip no Allah balas ang kanuron sa dapit at tamanan niya na balas ang kanuron sa yamanan niya na balas
da ataman yan kasadi sa kasampayan sayang apa ko sa guna na pembalasan kanuron ko kinisir niyoron si ko mga layok yo mga tunganay niyo na gusto salakaw di salakaw Muslim baka ko sa guna sirang na gusto pupangawrian niran na palayakan nuron din balasan na sa manayam na di ikuan tano sa pakaisa at talwa pakaisa imanto yugsu Allah na malon yuden di prasara sama malon yuden di geda-geda langwan na makin kebaya ayamanan yan na mga padsisa diyang kanan question and answer makasusul sa diyang gapin discuss tano imanto pantag sa panguyat tano sa ginawa tano na yamanan yan na maubalwiron pamamagayan sa timang full scholar ay puon sa first year college, second year, third year, fourth year na libre dun so watatano. Inugyan na ni Mia Pilyami at diso kapamagay sa mga kas pirak agyang kas pirak na kialaman tanud nanan yamanan yan nabapia so anto na ni ba na mga surangatan sa agama na pagkapunan na dataranan yamanan yan na mga sa mga pambagayan na naino kasi tanopman sa diyang gaya kapaganat sa katao pagkakawakano sa balas ang kaya kapumamakin ganyo saya na gusto din yun di kang gunay ko dunya yung na gusto akhirat yo na yamala na panguyat tano sa kapaganat sa katao makaugup tano kung mga eskwela tano pupaganat niran su agama na kagidiangan na eskwela na LCCI na kunabadiyabuwa ka kebaluing ka professional makapungasan na miya kalalad na kaya pangadiyan kaon si agama Islam silam na kung sa kanulangon mga viewers tano ulangon o din babantay na gusto lang mga followers tano si sa Pilipinas na gusan sa abroad so langon mga murid tano si kumadras at quarantine gusto magariari ko Allah ay mantuwa kadakol tano mga urip no Allah na pumanikadan sa 84,000 akadakol tano imantu magariari ko Allah subhanahu wa ta'ala langon akong sa kanudan pasalaman nagu ayamanan yan na langon akong sa kanudan ipumang ni ko Allah sa makaslang tanong sa maliwanag sa kaya dunia sampurna yan nasisalungan na mauri sa mamakabagar sa pangasasakit rakatano mamakadakal sa kawiyagan tano mga halal nagu ayamanan yan na ipnu-pnu Allah kung mga rarabtano so sindaw o turuan na apung ko Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.